Wahoze arongoye umugambwe CNL ati yarakuwe ku burongozi. Yego, yaratwaruye, tariko muti ntiyashizwe. Yego, ntiyashizwe kuko yaranatwitwariye mu sentare, ntayinyuzwe. Muti none ati nta kuntu mwogerageza mugasubira hamwe kugira ngo bizogende neza, kugenwa ngo gitware ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika. None iryo shirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika coshobora gutunganywa neza, iryo shirahamwe rigatwarwa neza ubu hadashizwemwo abantu bafise ubumenyi n'ubushobozi imbere? Ona kazoza nayo ntiyoshirwaho hatagiye amatora ateguwe neza, abantu bose batiyumvise mu nzego, abantu bose baterereye icumu ry'ubumwe. Ndabakengurukiye kuri bino bibazo ngiye kubaza. Bwa mbere muti mwavuze ko ubuzima buzimvye mu gihugu, muravuga ko hari ibintu bitagenda neza, ati none murizeye ko hari ikizovamwo, mwiteguye gukora iki? Yego, twabivuze, ubuzima bw'igihugu n'abanyagihugu ntibumeze neza, hariho byinshi bitagenda neza. Ndazi ko namwe kugira mushike ngaha kwiyunguruza bitaboroheye, no gusubira inyuma bitaborohera kubera ca gitora atakihari. Murazi kandi muramaze kubibona yuko mu gihugu hagati yuko ubukene buriho bwuzuye. Muravyumva ukuntu imanza zicibwa, ukuntu zigenda, n'abarongoye kino gihugu bahora babivuga, si bishasha, mbere bakabogoza na bamwe bamwe kubera izo nkoro. Muti murizeye ko hari ikizovamwo muri ivyo twavuze? Hari ikizovamwo, turavyizeye ko hari igishobora kuvamwo, kubera iyo ivyiyumviro biserutse mu gihugu, iyo ubutegetsi buhari bushaka gutwarira neza abanyagihugu, ico gihe ivyo bibazo vyashikirijwe bateza kubitorera umuti kugira ngo bashobore kubandanya batwarira igihugu, batwarira bose ata bibazo bariko barabatura igitondo umugoroba. Ariko hari igihe bishobora kugorana. Mwavuze muti ikibazo c'ibitoro kimaze imyaka 5. Yego, none igihugu kibuze amadovize coronka ibitoro bikwiye gute, ko ibitoro bigurwa amadovize? None ya miti yo kuvura uwugwaye yoboneka gute ata amadovize ariho, kwigurwa n'amadovize? Vya bindi vyose twubakisha canke vya bindi vyose bikugwa hanze dukoresha, vyaba ari mu buzima bwa misi yose, vyaba ari ivyo gufungura canke ivyo gukoresha mu bindi vya nkenerwa, ko vyinshi biva hanze bigurwa amadovize, amahera injabuka gihugu, njabuka amazi, vyoboneka gute igihugu kitagira ayo mahera njabuka amazi? Twebwe rero twatanze umuti, twavuze umuti, ivyo dusaba leta, ivyo dusaba amakungu, ivyo dusaba inyankamugayo, twavuze ivyo dusaba abanyepolitike, aho bose bari ngaha muri kino gihugu bafite ijambo bavuga, ivyo vyokurikizwa nkuko twabisavye, umuti woboneka, hoboneka akoyoko muri kino gihugu, abantu bo kwiruhutsa bakavuga bati ashi. Mugabo bidakurikijwe, babirengeje ku ruhu rw'amazi, bizoguma kwa kundi, tuzoguma muri vya bibazo, tuzoguma tutaronka ukuntu twiyungurutsa, tuzoguma tutaronka ukuntu dushobora kwibeshaho, ubukene buzobandanya bwiyongera, nta kizohinduka. Nitutagwiza umwimbu, nitutatunganya igisata cyo kugwiza umwimbu ku buryo bigenda neza, nitutakora kwa gutunganya ivy'ubutunzi bw'igihugu ku buryo abarundi bose baronka koyoko akarushirizo, bakaduza. Umwimbo bakaduza n'uburyo baronka buvuye muri uwo mwimbo, bizotugora. Twebwe intumbero twayitanze, ibisabo twabitanze, igisigaye ni ukubona ko ivyo bisabo bigiye mu ngiro. Bigiye mu ngiro, turizeye yuko ibi bibazo bizotora umuti. Masubiye muti nta mushinga amateka, nta mukenguza amateka, nta musitanteri mugira, n'ibindi n'ibindi. Muti mbega ntimuzohava mutaja muri ayo matora? Ati mbega, ati amatora niba bikagenda nk'uko, muzokora iki? Bizogenda gute? Ego, twababwiye uko amatora yagenze. Twe ntivyadushimishije, twaravuze aho dushikiri, aho duhagaze ku vyabaye mu matora, turashikiriza ivyemezo z'ivyo twavuze, mbere turanitwara aharekuriwe n'amategeko, baraduha inyishu naho zitadushimishije. Nta bashinga amateka twaronse, nta bakenguza amateka twaronse, nta basitanteri dufise, nta babura amatari, no mu ntwaro ntabo dufise bariyo. Ariko si ukubera tutari tubifitiye ububasha, tutari tubifitiye uburenganzira, ni kubera ayo matora atatunganijwe ku mugaragaro ngo atunganywe nk'uko Abarundi twese twavyifuza. Twarabineguye kandi twarabishikirije. Iyo umuntu aneguye ikintu rero, ikiba gisigaye ni ukwikubita agashi, ni ukwisubirako mu bindi biringo vyimirije, bigakosorwa, bikagenda neza, agatunganywa neza ku neza ya bose, hamwe ibivuyemwo bose bavyemera, bati ibi vyavuyemwo twese turavyemeye, nta gahigihigi dufise, nta kangonongono dufise, ati ibi ni ivy'ukuri. Bose bakavuga bati dushize intaha aho ishize, atari kubera igitsure, atari kubera amategeko, dushize intaha aho ishize kubera uko vyagenze ari uko nyene. Twebwe rero ico tuzokora, tuzobandanya dushikiriza utunenge twose tuzobona dutuma umunyagihugu adatunganirizwa neza, dutuma ubuzima bw'igihugu butagenda neza, dutuma igihugu kidatera intambwe bishimishije, butuma igihugu kitava mu bukene buzura inzara. Tuzoguma tubishikiriza. Tufise umwizero yuko nawe nu ntawe ushikiriza ibintu inshuro imwe, inshuro zibiri, inshuro zitatu, inshuro zitanu, hanyuma ababijejwe ntibavyumve, ntagire ico bakora. Nibatagira ico bakora nabo, amajwi ava mu banyagihugu, ava mu banyagihugu. Abanyagihugu nibo batanga amajwi. Yego, mwasubiye murabaza muti, mwavuze muti amatora yagenze nabi, ati mwahanuye leta ivyo izokora, ati itunganywa ryiza ry'amatora, ati mubona nk'uko mwarihanuye rishobora kugenda neza? Ati itabaye neza mwokora iki? Twe twahanuye, nabivuze, twibaza yuko tubwira abatahura kandi baravyumva, bica ku mbonerakure, no mu biganiro tujamo hirya no hino turabivuga, no mu manama tujamo turabivuga, n'iyindi migambwe irabivuga, si umugambi CNL gusa, bose baravuga uko babibona. Twibaza ko tubwira abumva. Twibaza yuko igihugu kizaho gitunganya amatora meza ku neza y'Abarundi twese. Turafise icizere ko bizoba. None burya mu Burundi kera ntihahora umugambi umwe? None mu nyuma ntivyahetse vyavuye bigahinduka, hakaza intwaro y'imigambwe myinshi? None ivyo vyovyo vyobuzwa niki? Erega ntawe amahahandi, ntawe amahahandi, oya, ntawe amahahandi. Nivyo tubipfuriza, nivyo twipfuriza igihugu, nivyo twipfuriza indongozi, zuko zitokwama hahandi, ko Burundi butokwama hahandi, ko twoguma dutera intambwe, dutera tuja mu gutorera umuti ibibazo vyose bihanze kino gihugu, harimo n'ico kibazo co gutunganya amatora neza. Ubundi yagarutse ku vyavuzwe ko ata baduserukira mu nama nshinga amateka na nkenguza amateka twaronse, ati none mugiye guhinyanyura iki? Twabishikirije, ni binyenyene twashikirije. Twavuze ko twipfuza yuko amatora aba ari amatora meza, atunganijwe neza, aserukiwemwo n'imigambwe yose, atawukumiriye, kuva hejuru gushika hasi. Gushika no muri twa tuzu tw'amatora, ni mu ibwirizwa shingiro biravugwa yuko mu ibwirizwa abagize utuzu tw'amatora haba harimwo abaserukira imigambwe yose canke imigambwe mikuru mikuru iri mu gihugu. Icunjana ijambo, hari impinyanyuro iruta gusaba yuko hoba gutunganya neza urwego rujeje gutunganya amatora kugira ngo ayo matora abe meza gusumbayo. Nibaza ko ata mpinyanyuro iruta iyo iriho. Iyo niyo mpinyanyuro ikomeye, kuko turi mu rugamba rwa politike. Politike isaba yuko igihugu gitunganiriza abanyagihugu bose ku neza ya bose, ku neza ya twese, kuko iyo habaye ibibazo abanyagihugu bose bahura navyo. Burya n'abibaza yuko bimeze neza, ibi bibazo birabashikira, kuko barafise imiryango hirya no hino, ruguru ku gatumba. Iyo ibibazo bibateye ku gatumba, baca bikora kuri ba bandi bari no mu bisagara, bari mu nzego, bati: "Nyabu nibi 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 nibi." Yego, twibaza yuko tubwira bumva, kandi bama bavuga igihe cyose cyuko bashaka igihugu gitunganijwe neza, giteye imbere, mbere coshika kuri ya mbona kazoza yamara gushigwaho. Ijya mbona kazoza nayo ntiyoshikwaho hatagiye amatora ateguwe neza, abantu bose batiyumvise mu nzego, abantu bose baterereye icumu ry'ubumwe, badaterereye umuganda mu muganda mu kubaka igihugu. Twabibabwiye, tubabwiye ko twifuza yuko ubuzi bwotangwa ku neza ya bose, kuba hakoreshejwe ubumenyi n'ubushobozi abantu bafise kugira ngo bigende neza. Nk'ubu nk'akarorero, igihugu giheruka kugenwa ngo gitware ishirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika. None iryo shirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika coshobora gutunganywa neza, iryo shirahamwe rigatwarwa neza ubu hadashizwemwo abantu bafise ubumenyi n'ubushobozi imbere? Ahubwo tuja tugira ko dusabe yuko no muri iryo genwa ryo kurongora ishirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika, Uburundi bwogenda nk'igihugu cose, bugende nk'igihugu, ntibugende nk'umugambwe uri ku butegetsi, ntibugende nk'umugambwe watsinze amatora, bugende nk'igihugu. Mu bikeneye gukorwa, hariho benshi bafite ibyo bashobora gufasha gukora bishobora gutuma ibikorwa by'iryo shyirahamwe bigenda neza. Bazobagene bataravye imigambwe, bataravye aka na kariya gakumira, ahubwo barabe ubushobozi n'ubumenyi, kandi bizogenda neza. Babigize gutyo bizogenda neza. Hariho uwubajije ati: "Uwahoze arongoye umugambwe CNL," ati, "yarakuwe ku burongozi." Yego, yaratwaruye, tariko muti ntiyashizwe. Yego, ntiyashizwe, kuko yaranatwitwariye mu sentare, ntayinyuzwe. Muti none, ati nta kuntu mwogerageza mugasubira hamwe kugira ngo bizogende neza? Erega mu mugambwe CNL naho habayemwo impari, nta bice bibiri biriho. Umugambwe n'umwe, CNL, ufise n'uburongozi bumwe n'indongozi zimwe zizwi kandi zemejwe n'amategeko. Kuva uburongozi bushasha bukijaho, twarashikirije yuko imiryango yuguruye ku nyankamugayo zose no kuri uwo wese avyifuza. N'uyu muvuga yahoze arongoye umugambwe CNL yagumye ari nyankamugayo, aracari nyankamugayo. Noneho ntiyashobora no kutwitwarira atari nyankamugayo. Twebwe rero icyo twifuza ni uko muri bwa bumwe bwacu tubandanya dukorera hamwe, izo nyankamugayo zose zikorere hamwe, kuko bose batumiriwe kuza tugafashanya mu kurondera ya demokarasi nkeza buntu twishinze, hanyuma bikagenda neza. N'uwarimo ntawamukumiriye, ni nyankamugayo. Mugabo uzokumva hari ico yiyagiriza, reka ntituzomugora. Ubizi ico yiyagiriza ni uburenganzira bwiwe kwikumira. Uzokwikumira ntituzomwirukako. Tumubwira tuti: "Twebwe imiryango iruguruye ku nyankamugayo zose, mwese nimuze dukorere hamwe, twubake umugambwe. Umugambwe ni uwacu twese, ni uw'inyankamugayo zose." Wumva arico yiyagiriza, uwo ni uburenganzira bwiwe kwikumira, muga ntazovuge ngo yakumiriwe n'uburongozi buhari. Oyaye, ihibambewe. Hanyuma twongere ko n'ikindi, ego, agahigihigi ntikaheze kuri uwo yahoze arongoye umugambwe, ariko yibuke yuko uburongozi bw'umugambwe si tongo rya sogokuru na ba sogokuruza umuntu yamako imyaka yose. Arasubiza agatima mpembero, yibuke imyaka yamaze mu burongozi, aheze yibuke yuko ubwatsi bukura bukabisa ubundi, hanyuma abandanya aterera agacumu k'ubumwe nk'inararibonye mu mugambwe CNL, nk'inyankamugayo yiyemera kandi yarongoye uwo mugambwe muri kahise. Ndabakengurukiye. Je voudrais vous remercier pour la série de questions posées concernant l'événement du jour, cette célébration du septième anniversaire de l'agrément du parti CNL. Vous avez d'abord posé la question vous référant à notre discours qui a mentionné que la vie au Burundi aujourd'hui souffre de multiples défis, que la vie de la population maintenant connaît beaucoup de défis, qu'il y a un manque criant des produits de première nécessité, comme le carburant, comme les médicaments, comme les devises, comme les produits importés. Et vous nous avez demandé si, de par notre suggestion, l'ébauche de solutions que nous avons données, si nous avons l'espoir qu'il y aura vraiment quelque chose de positif qui sera tiré. Nous, nous sommes confidents et confiants à notre suggestion. Nous avons suggéré une solution capable de panser les plaies. Nous avons suggéré des solutions capables de redresser le pays, de redresser la situation du pays, capables de ramener les devises dans le pays, capables de ramener le regain de la confiance dans le pays entre tous les citoyens burundais. Et nous pensons que nous nous sommes adressés à des autorités qui savent écouter et qui savent comprendre les doléances de la population. Nous espérons que si ces doléances sont mises en œuvre, sont mises en pratique, dans ce cas-là, il y aura solution. Les multiples défis auxquels nous faisons face peuvent trouver solution et chaque Burundais pourra souffler un ouf de soulagement. Je vous remercie.